Oacna ma fwack tari piacng ah, pacl se met kuht oruh ma se inge pa inge. Srihpac se nga tuh sruhkwack ma se inge ke miting lasr kuh in ke ah pa nga liye kain pacl se inge ke etuh luhn kais sie sesr. Pacl ma se inge sikyak sesr an nuh. Nga liye muh sie pa inge kahsruh ma kuh in kahsruh kais sie sesr ke pacl ma sikyak pa inge. Finsrak lasr uh pa in kuh in sang ma kuht orwacni ohiyac kuh in sang mokle kuhtuh etuh luhn sucu. Met liki na fahsr nuh met uh, nga kuh in aollah ORC, wi mwet luhn ORC in fahk kuloh nuh sin pastor ma, different church. Oasr mwet nuh kwewa ma show up mihsenge, ohiyac kuh. Pacl ah, pacl ah fototo, kuht tiac pac etuh moul lasr. Oruh nga finsrakkihn muh ma se kuht kahsruh in kuh in liye ma se met lasr pa inge. Nga fahk na yurin kowos pacl se inge, yac nohfohn se inge nga ahksahfyelah ke ma se inge lah meac, kuht tiac ma kuht etuh tuhpan. Nga fahk na muh kuht tiac etuh moul lasr uh, ma se inge pa inge sie kahsruh ma kuht etuh sin government. Finsrak uh pa in kuh in tuhtahflah ke fahsruh. Ma ma orek ohiyac kuh inge, sahflah ma nuh kwewa, nga pahng muh Clement Ersin el tuhkuh. Layac mini, un na ma nga tariyac, ma nuh kwewa ma orek inge, kowos nuh sel. Ma lal Seke. Deaconess Sarah. All right. Lip, welcome. Welcome home. Rock, from the bottom of my heart. Tra Estevan, Sally. Solon mahlwem luo. Next. Solon mahlwem luo pa inge. Sopin Owalo. Malal. Pat. Joshua.